Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. President William Ruto ni arakara muno thutha wa guthie kuria Isiolo na kuregwo ni muingi. President akoretwo na thabari ciake miena ya Garissa, kuria Wajir, nonekana kurikiriria thabari iyo kuria Isiolo kuria maundu matanathie uria akwihokete. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. President William Ruto akorirwo akiingira kuria Isiolo oriri akurikagiriria thabari yake mwena ucio wa Eastern Region, kuria akorirwo akiamukirwo na inegene ringi muno, kuona gukoretwo akigeria kwira aikari a Isiolo ati ni akumakira mabarabara na marehere maundu mangi manene. No gutire mundu wendire kuigua uria president agukiugaga. President ni tagutanyite akwamukirwo na gikeno na ndohio kuria Isiolo, no maundu makoro makimugaruruka o rimwe, kuria muingi wanjirie kururungana na kunegena muno. Ona gigia president riria akugeragia kumariria, inegene no kuongererekaga na ritinahwa ona hanini. Kanua kagemu na ciugo iria Ruto agitumagira ni gukorwo akiwin over a Kenya makiria riria arakiariria muingi. Gatina koroga kimuteithura muthenya wa umuthi, na ndeto yonekana kurituha kuria Isiolo na president agawiki tiga tu atinie mushamanio ucio wake. Mnanielewa? Hakuna mtu atatoka nje ya Kenya akuje hapa aseme ya kwamba madawa itauzwa tauni hii. Hakuna madawa itauzwa Isiolo, na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa?